Honó uggwá manúic din cíkibolla, Kuranor hotá cíkibolla zodi górottu neeli Allar rastat bair ói goile, Allah Rabbul Alamin górottu añçi aibar cómot théngor mazé balu bore de, dul bore de. Allah bole théngor dul ín edde balur zoriya jahannamor haram gorí dibo. Cúde aile din cíkibolla. Ar hádisor mazé Rosule formaiye, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما. Ze honó uggwá maiyafua morotfua Kurani elóm cíkibolla, Kuran hádisor hotá fúnibolla, zanibolla, górottu zodi bair ói goile, يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Allah bole manúic íballá jonnotor rasta asan gorí dibo, alhamdulillah. Eilla uggwá mojlisot aibálla Allah fottí ek balega musolmanor juwan ólore e Kurani mahfilor mazé ai Allah de Allar Rosulore razi goríbolla toufik dan gorouk. Añára beggún ahérator musáfer. Duniya yián óilde tákonor zaga no, ekkán musáfer hána. Aijja zodi tákonor zaga óito, hoto foicá ola manúic duniyattú no moribálla sar, tái fare né ze? Ere gura fuain óile añí zunne ói. Mamu aiyó na. Duniya yián tákonor zodi zaga óito, añárar age zedún duniyair mazé manúic accíl, ítara tái faitto no ze. Honíkkattú moribálla mone no hoó, duniyattú zaibálla honíkkattú mone no hoó. Mogor tarfore duniyat honíkka tái no fare. Kiyá? Musáfer hána hoó de yián no. Tui zeto din Allah date loiyóre táikko, eto din tái faribá de, yar baade tákonor ki no táke, odikar no táke. Yá duniya yián ekkán ahérator musáfer hána. یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Duniya yiánor mazé honíkka tái no faribá. Duniya yián tákonor zaga no. Duniya yiánottún hár tabkar manúic beggúnottún zaga foribó, zaga foribó. Tóile añára ehón musáfirir obostát. Manúic zodi musáfiri nere dóile sófor, sóforot zaibar age age Ibáttu zoruri saman ziín laibo, iín toiyar goré né no goré ze? Mesal, Dhaha estamot zaibolla sar. Dhahar estam óibo de Januarir 31 tarík, Februarir 1 tarík, 2 tarík. Ze maincóttun Dhahar estamot zaito mone hoór, manúic íba zaibor ek háfta agottú óite morkozor mazé zaiyóre Amir sáb ólore serang di fele, nizor gari bára agottú gosai de, zaibor age age zedin hoór laibo, hoór laadde óile iín adúiya táile dúiyore, istiri mari bek goríyore redi gorí raké. Musafiri neelibor age sóforolla laibo de zoruri ciz ziín asé iín toiyar gorí raké né no raké ze? Raké. Yá mor muhtaram buzurg dustó, musafiri zodi lamba óiye dóile saman ó beci lage, en no ze? Musafiri zodi baiththá óiye dóile saman ekka hom lage. Mesal, uggwá manúic zadde Koksbazar, ar uggwá manúic zadde Dhaha, honnóttu foicá óre beci laibo? Dhahar uattú beci laibo de ze, kiyá? Sófor yián lamba de etolla. Yá mor muhtaram buzurg dustó, añára duniyar mazé zedún manúic así, añára bekkún ahérator musaferor bacindar ól. Añárattú duniya yíanottún sófor gorí zagói foribo, zagói foribo. Tóile zaiyum de zagagán lamba né bari? Ehón añára ze sóforot zaiyum, sófor yián lamba né ekka lamba né beci lamba? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثله. Allar hábibe song gorí hoódde, ó mor ummotor jamaat ól, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثله. Allar kosom gorí hoódde, tuáñra ze duniyair mazé asó, duniya yíanor háyat loi Allah Rabbul Alamin ahérator ekkán háyat raikké de. Háyat yíanor mukabala duniyar háyatore háyat hoó no za. Allar Rosule song gorí hoódde, ze duniyair mazé ehón asó, duniyar háyat yían loi ahérator mazé ze háyat raikké, háyat yíanor mukabalat, háyat yíanor cánor mazé duniyar háyat ziyán asé yíanor háyat hoó no za. Rosule song gorí hoódde. Rosule mesal di hoór, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Zeilla niki tuáñrar bútore uggwá manúic doriyar mazé faní hom asé né beci asé? Ziín baára doriya asé, eçé hodún faní asé de yián honikka goni di faribó né, mafi di faribó né? Tóile doriyar faní beci né hom? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñrar bútore zodi uggwá doriyar fúañr mazé zai, kessú asé? Doriyar mazé eéngorí uggwá oon dhufáiyore tulíle, oonor matár uore faile, oonor matár mazé fanír fúça uggwá dahá zaibo. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jamaat ól, doriyar fúañr mazé zai zodi, doriyar mazé oon dhufái tulíyore, oonor matár uore saile, oonor matát dahá zade fanír fúça ibá loi, doriyar faní loi map dile, doriyar faníre faní, oonor matár faníre faní hoó zaibo né?" Ehón ze doriyar fanír cánot oonor matár faníre faní hoó zaibo né? Yá mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sóngore hoódde, mor ummotor jamaat ól, Allar kosom gorí hoódde, zeilla niki oonor matár faníre faní hoó no za, ahérator hayator mukabalat duniyar hayatore hayat hoó no za. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ شبھ شبھ کے دم بدم۔ Duniyar hayat yián borof óre ban óri zagói de, honikka hoi farone? Añára uzur tarattú fonná foijjí de, añár ustad. Hailla beénna dóilla lage. Yáttu bacca tin ói giyé. Hotá buzó né? Tóile hayat furai bolla asai. Yá mor muhtaram buzurg dustó, duniyar hayat hoó de yián tade hayat no. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ شبھ شبھ کے دم بدم۔ ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم؟ دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Tóile añárar hayat de furai zargói. Añára zaiyum de zagagán lamba né bari? Allar nobi formadde, mor ummotor jamaat ól, ایمان لدنیا کا بقدر بقائک فیہا۔ Rosule formadde, tuáñra zettót duniyair mazé asó, duniyair mazé zetó din táiba, etó dinor andaza duniyailla ham goró. Etó dinor andaza duniyailla ki goró? واعمل للآخرة بقدر بقائك فيها. Duniyat zetó din táiba, duniyar andaza gaththí bañdó. Ahérator mazé zetó din táa foribó, ahérator andaza duniyat amol gorá foribó. Ita buzí faijjó né? Duniyat zetó din táiba, duniyar andaza ham gorá foribó. Ahératot zetó din táiba, ahérator andaza ham gorá foribó. Tóile mottó añára sai, añárar táka ki duniyat beci náki ahératot beci? Zodi Dhákar sófor loi, Koksbazar sófor loi, borabor né náki becom? Dháka zadde óile hóros beci laibo, Koksbazarolla hóros hom laibo. Añárar táka zettót mane duniyat hom, Duniyailla beci gora no foribó, ahératot zettót beci táa foribó. Allar nobi formadde ahératólla amol beci gora foribó. Ahératot táka beci de, ahératólla ham ki gora foribó? Beci gora foribó. Yían ki ahératólla beci gorir náki duniyailla beci gorir? Keén asé? Ettór mosót yar mazé ketar óiye de, gura fuain. Gura fuain só milai na hotá de. Tóile mor muhtaram dustó, añára ki ahératólla gorir náki duniyailla gorir de? Keén asé? Allah pake formadde, "وما هذه الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Duniyar háyat yián hono háyat no, ekmatro dúha. Duniyar háyat yián ki bóle? Dúha. Etólla duniyat tái no faribá. Duniyattún zagói foribó, zagói foribó. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur amolot Kaisar de Kisra, iín e zomanar super power dec. Ehón de super power Amerika. Hozorot Umaror zomanat super power dec accíl de Kaisar de Kisra. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ibáre mariyóre fotá gorí félaiye, alhamdulillah. Ítarar ohónkari, ítarar tukabburi bekkín meçir mazé hótom gorí diye, alhamdulillah. Ei Kaisar de Kisra mulkor Cam hoó de yíanoré ziyán yar óiye riya, cíyattún hári loiye. Cíyattún mujahid óle hári loi de mariyóre, ei mulkor Camor gobornor accíl de, mulkor Camor gobornor accíl de Ubaidullah Jarrah, Ubaid ibne Jarrah. Hozorot Ubaid ibne Jarrah rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu eddin mulkor Camot saibólla giyé, saibólla giyé de Abu Ubaida Jarrah rodiyallahu taala anhu, ibár bóle gór gán saibólla mone hoór. Hozorot Umarottú. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Ubaida, añáttu onor gór gán saibólla mone hoór, sai faijjum né?" Ibá hoódde, "Ó Amirul Muminin, one añár gór sailé, one suk fuzi bade bade kissú no goríba. One zodi añár gór só, one sukor faní rái no faribá." Hozorot Umar mone mone taajjub, ibá de asé duniyair mazé gobornor boniyóre, zimmadar boniyóre, ibár halot bodoli giyé de hono. Hozorot Ubaida, Abu Ubaida Jarrah rodiyallahu taala anhu, ibáre bóle loi zar, Hozorot Umar ore. Uçá duwa boiccé din eko mator de. Loi zar, loi zar, cóor kros gorí gorí zar. Hozorot Umar fusár de, "Ó Ubaida, añí de asé tuáñr gór saibólla sair, tui hoçé zor goi de?" Hozorot Abu Ubaida Jarrah rodiyallahu anhu formadde, "Ó Amirul Muminin, añár gór cámnor mikká asé." Loi zaite loi zaite cóoror baáre geramor mazé bóle ekkán cúkuri bacar dháke tíya goráiye. Ekkán cúkuri mikká baca, gobornoror ekkán gór. Éilla ekkán zagar mazé tíya goráiye. Tíya gorónor baade Abu Ubaida bin Jarrah rodiyallahu taala anhu Amirul Muminin hoódde, "Ó Amirul Muminin, añár baca yián." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu goillé. Goillé saádde, gór yiánor mazé uggúa mosolla baade ar kissú nái. Hozorot Umar rodiyallahu anhu hoódde, "Ó Ubaida, onor saman niki, one Onottú zoruri saman ar nái niki? Añí buijjí de onor gór bilding, one eilla zuguri bacát táko de né kiyá? Ar kissú saman ke dahá no zar. En hoiyóre muúmikká zaiyóre bóle uggwá fanir mocók aní di. E fanir mocókor mazé rutir tukura hodin de asé, bizar diyé de asé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Abu Ubaida, one rutir tukura ín hoó de ki?" Amirul Muminore juab de, "Ó Amirul Muminin, añí dine din bór ham gorí, góror mazé randá bará goríbolla cómoi nái. Uggwá maiyafuare 100 ruti bañdí de banai dibolla hoi. Maiyafua ibá 100 ruti banai de. Añí ínore fanir mazé bizar di di añí diya." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Abu Ubaidare hoódde, "Abu Ubaida, aziya e duniyaye bekkúnore bodoille, tui Ubaidare bodoli no fare. Allar nobi zeilla accíl óilla tui tái giyói goi." En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, Hozorot Abu Ubaida bin Jarrah rodiyallahu taala juab de, "Ó Amirul Muminin, hoborot zaibolla eddur saman loi kafi óibo ya, yattu bare beci saman no laibo. Kiyólla Allar nobi formaiye de, 'Imal lidunyaka biqadri baqaika fiha.'" Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jamaat ól, tuáñra duniyailla saman edin toiyar goró, zedin loiyóre tuáñra mora foijjonto zindigi gorí faribá. Wa'mal lil akhirati biqadri baqaika fiha." Ahérotolla edin goró, zetodin tuáñrattún ahérotot táa foribó. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añárar amol loiyóre dahá zadde, añárattú ahérotot táa no foribó, añára duniya yíanot tái zai faijjum. En no ze duniya yíanor mazé zodi tái faittó, uggwá zat tái faittó, Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar Rosul ekzon tái faittó, táito bóli, táibolla saito bóli, ekmatro duniya yíanot tákonor odikar accíl de, íba óilde hon? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ódde duniyait asé né? Nái de, no ze? Cu khatmul anbiya raftan, kase baki nami manad, bajuz zate muqaddas, dare qayyume samadani. Mor muhtaram buzurg dustó, zettót mazé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyattú giyé goi, duniyar honikka tái no faribá, bekkúnottú zagói foribó, zagói foribó. Kase kaze badshah, tajdara shalbaze, o hazina balana, shane shaukat kya hui. Hozorot Sulaiman alaihissalam boro powerful uggwá badcá accíl. Allare ek din hoódde, "Allah, rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Ó Allah, añáre eén ekkán badcáhi do, ze badcáhi duniyar mazé kiyóre no do. Eilla ekkán añáre power do, badcáhi do. Allah Rabbul Alamin Hozorot Sulaimanore eén ekkán badcáhi diyé ya, fura duniyar mazé honikkáre no de de. Allah bóle eilla ekkán badcáhi diyé ya. Hoilla diyé, Hozorot Sulaiman hoódde ibá cúde insánor bacá no, ibá de asé jinnat ólor bacá. Allah zedún mohluk banaiyé, un bóle beggúnor bacá, subhanallah. Hozorot Sulaiman aláihis salam asé din, manúic uggúa Jaziratul Arobottún beraibólla aiccé. Manúic aiyóre boiccé, hotát gorí dorozar mazé uggúa manúic dehá za. Manúic ei Jaziratul Arobottún aiccé de manúicoré guárai guárai sar. Saiyóre giyé goi. Hozorot Sulaiman hoódde beraitó aiccé de manúic ibá. Ó Allar poigambor Sulaiman, añáttu beci dhor lager, beci dhor lager. Ehón aiccé de manúic ibáre beci dhor lagan gorí saiya. One añáre toratori añár decór mazé fathái do. Hozorot Sulaiman aláihis salam boiyarore hókum goijjé, boiyaro bóle aiyóre, Torfatul ain jah bar ham zanad, kas nami arad ke aja dam zanad. Sugór bail bata firaite zetón lage, etónor mazé Jaziratul Arob hoódde zaga yíanot Hozorot Sulaiman aláihis salame boiyaror manúic ibá fathái diyé, subhanallah. Manúic ibá zettór mazé giyé goi, tar foddin abbar sailde manúic ibá, Malakul Mout ibá bóle abbar Hozorot Sulaimanor hañsé aiccé. Hozorot Sulaimane fusár lodde, "Ó Malakul Mout, gotáilla añárar uggúa manúic accíl de, manúic ibáre dhor lafán gorí kiyólla saiyó? Ibáre tui eén dhor lafán gorí kiyólla saiyó?" Manúic ibáre juab dedde Sulaimanore, Malakul Moute, "Ó Allar poigambor Sulaiman, ze manúic onor hañsé aibár gorí, Allah Rabbul Alamin añáre manúic ibáre maribálla zaga diyé de, ibáre thíkana diyé de Jaziratul Arobot, Jaziratul Arob loi one asó de zaga yían loi beci dure ya. Añí manúic ibáre thaimor uore maribálla bóli, fura duniyai ba fura tuair ibáre tuai no fai. Aite aite onor dorbarot aiccí ar onor dorbaror mazé boiçá faiyá. Allah Rabbul Alamin serang diyé de serang loi manúic de azab diba loi borabor ne bóli ói, añí de así ibáre thari thari tinbar saiyí de. Óde no, ibáre ekká thari saiyí de. Saiyóre ódde Allaye zibá diyé, direct manúic ibá eçé boiçá. Añí saiyóre giyí goi, Allar poigambor Sulaimane fusár lodde, "Ó Malakul Mout, tuáñre Allah Rabbul Alamin ze thaimor mazé maribálla hoiyé, manúic ibáre zaga yíanot mari faijjó né thaimor uore?" إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allah Rabbul Alamine ze thaim diyé, e thaimor uore mari faijjó né? Malakul Moute juab de, "Ó Sulaiman, Allaye añáre zetónot maribálla hoiyé, añí thaim yíanor mazé manúic ibáre mari faijjí, subhanallah." Thaim yíanor mazé ki faijjí? Mari faijjí. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Sulaiman aláihis salam hoódde ibá boiyaror hókumot goijjé de manúic, jinnator hókumot goijjé de manúic, illa mohlukor hókumot goijjé de manúic, Baitul Mukaddas ziyán asé, Falastinor mazé, Yuhudi ókkole cóhid goríballa sar, ziyánore basaiballa, Falastinor házar házar juan ól, maiya ól, morot ól, nizor zanore fanir dhoilla bebohár gorí, e Baitul Mukaddas Hozorot Sulaiman aláihis salame baindé de bóle jinnat ola ta, tor mazé bander bander Allah Rabbul Alamin Malakul Moutore di fetháiye. Malakul Moute hoódde, "Ó Sulaiman, onor biza furaiye onottú za foribo. Onor duniyar biza tákonor ze muddot accíl, muddot íba furaiye onottú za foribo. Sulaiman alaihissalam hoódde, ó bái Malakul Mout, añáttu duniyat táibolla mone hoódde no. Allaye añáre ekkán Allar gór bañdíbolla daitto diyé. Ei jinnattún beci hóraf zat. Añí zodi zargói de óile jinnat ókkole Baitul Mukaddas no bañdíbo. Ei hísabe Allaré hoiyóre Baitul Mukaddas baindá fán hayattán barái dito hoó na. Hayattán ekká barái dito hoó na. Hozorot Malakul Mout hoódde, ó bái Sulaiman, Allar loi hotá hoónor komota añáttu nái. Tuáñttu asé komota. Tuñí Jalilul Kodor foigambor, Allar hañsé apil goró, Allah hayat barái dit fare. Hozorot Sulaiman alaihissalame bóle, Allar hañsé át tuli hoódde, ó Allah, añár hayattán ekká barái do na. Baitul Mukaddas baindá fán, añí zodi mori zargói de óile jinnat ókkole hotá no dóribo. Baitul Mukaddas yián baindé de Hozorot Sulaiman alaihissalame jinnat ókkolor áta durottún durottún kimoti kimoti fattór aní, subhanallah. Allah Rabbul Alamin hoódde, ó Sulaiman, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ó Sulaiman, hayat zettót mazé fúrai zaibói, ek sekend barái diya no zaibó, tuáñttu aái za foribó. Tui tái no faribá. Tui Allah Baitul Mukaddas keén óibo? Allah hoódde tuáñre mari félaiyum. Mogor añí de asé honnúa hoói farom né? قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Tuáñre añí zinda asé gorí rakím. Hozorot Sulaiman alaihissalamore Allaye mari félaiyé, maronor baade yó bóle zinda asé gorí raikké, alhamdulillah. Larir mazé bor di diya raikké, Hozorot Sulaiman alaihissalam loi hotá hoónor komota honikkattú nai, dhake zoonor komota nai. Maincé buijjé de íba asé tiyar, jinnat ókkole de asé, Baitul Mukaddasore bañder, bañder, bañder. Allah Rabbul Alamin ui asé de zo, ui, ui, ui sino na de. Uiyore hókum goijjé de, ó ui, Baitul Mukaddasor zimmadar Sulaimanor larir tolattú goli, larire bútore bútore hái féla. Zedin Baitul Mukaddas baindá óibo, edin lari háiyore félai dibi. Jinnat ókkole Sulaiman alaihissalam zinda asé buli tari. Ítara bañdát asé. Bañdte, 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 zettót mazé complete ói giyé goi, Baitul Mukaddas toiyar ói giyé goi, jinnat ókkole bóle baindá óiyore boi roiyé. Ettór mazé Rabbul Alamin uiyore uiyore lari báñgi di, Hozorot Sulaiman bóle daf gorí fori giyé goi. Ítara tháijje de, ibá tíai táite táite uggíyan óiye de bálla. Dhaktor aní cek gorí sar, buzér de ibá de asé, aijjar mora no, ibá yar ek bosór agor mora ya. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allar foigambor Sulaiman hoódde ibá, zibá de asé jinnat ókkolore hókumot goijjíl, batacor hókumot goijjíl, eilla powerful badcá duniyat tái faijjé né no fare. کسے کسے بادشاہ تاجدار شلبازے، او خزینہ بالاخانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا، شکل صورت کیا ہوئی۔ Tóile mar muhtaram buzurg dustó, duniya yíanor mazé añára táito sailé yó tái fariyum né? No faijjum. Tóile añárattú zagói foribó, Zaiyum de zagagan beci lamba. Etolla zaibar age age Rosule formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, kobor hoóde yián beci dhoóñr zaga, hácor hoóde yián beci lamba zaga, hácoror mazé tái faro fán, jonnotot zai faro fán, tuáñrattú duniyait táite amol gorá foribó." Duniyait táite ki gorá foribó? Manúic zeéñtte bóle mara za, maincór fúañti tinnán jinis za. Hoón za de? Tinnán. Allar nobi formadde, "يتبع الميت ثلاثة." Manúic zeéñtte mara zaibó, manúic ólor fúañti tinnán za, "فيرجع اثنان." Diyán bóle bek aái zaibo. Za de hoón ze? Tinnán, tinnán zaibó fúañti, diyán wafes aái zaibói. "ويبقى واحد." Allar nobi formadde ekkán baki táibo, ín zaibó de ki ki? "يتبعه ماله وأهله وعمله." Zaibó de, mal zaibó, mal zaibó de honnán? Fáñr ekkán hobor goríbolla, meçi félaibolla uggúa hosra mikká gala, ar endilla Saudi Arabottu diyé de, Malaysiattu diyé de ekkán háñra, ziyán tuáñr zibonor ahíri gariya. "يتبعه ماله وأهله." Yar baade tuáñr egara gucthí, baf bái, egara gucthí arailla farailla. Allar nobi formadde, "فيرجع ماله وأهله." Mal loi dina zaibo, fáñra neille loi anibó, gala neille loi anibó, endilla egara gucthí zungul bekkún aái zaibói, ekmatro baki táibo de, "ويبقى عمله." Ekmatro baki táibo de ki ze? Amol. E amol baki táibo de. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ziín añárattún añáralla baki táibo, ín ki añár asol, náki ziín añáre hoborot diya zagói ín asol? Kemon asé? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "إذا وضع الميت في قبره جاء القرآن." Duniyar mazé bóle sairgán ham goille, hoón de? Hoboror mazé bóle baf aigileyó, maa baf aigileyó, bái bondú aigileyó, hoboror mazé dóra no foribó. Duniyar mazé sairgán amol goródde óile, Allar nobi formadde, hoboror mazé fúañti táibo. Hoboror mazé hodin fúañti táke de ki asé de? Ciz asé. Ek nombor mazé ki? Allar nobi formadde, "جاء القرآن عند رأسه." Kuran Córif foródde óile, Kuran nozin amol goródde óile, Kuran telawot goródde óile, hoboror mazé dónor fúañti fúañti baf no táibo, bái no táibo, bibi no táibo, maa no táibo, baf no táibo, hoboror mazé singel táibo de thaimot, bifodor ottór mazé Kuran Córif bóle matár cídantu zai, tuáñre kiyamot foijjonto loi fára dibo ya. Ek nombor mazé ki táibo? Kuran. Ek nombor mazé ki táibo? Kuran táibo. Dui nombor mazé formadde, "والصلاة عن يمينه." Dui nombor mazé bóle, den sáidottú nomaz táibo, subhanallah. Den sáidottú ki táibo? Nomaz táibo. Yá nomaz asé né? Huzur, nomaz no foille keén de? Añára to nomaz no fori. Nomaz no foille keén hoó? Allar nobir sahabi, عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال. Hozorot Muaz hoó de íba beci boro sahabi. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam din formadde, "Ó Muaz, إني أحبك." Añí tore beci muhabbot gorí. Allar nobi edde hoó de, "Ó Muaz, añí tore beci muhabbot gorí." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Muazore Yomanor gobornor banai fathar. Hoçé asé? Yoman hoó de zaga yíanore Allar nobi Hozorot Muazore gobornor banai fathar. Hozorot Muazore Rosule gurar mazé suwar gorí di, Allar nobi gurar lagam dóri, Hozorot Muazore wosiyot gorer, bout lamba hotá hoiyé, zaite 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 zettót mazé Modinar baáre giyé goi, Allar nobi Hozorot Muazore bidai diyé. Hozorot Muazore ki diyé de? Bidai diyé. Hozorot Muazore bidai diyére Allar Rosule engori sai roiyé, zeilla niki maiyafua uggwá di félai, ó ruttu aile, abbar zaile maye gáñça duattú neri, zeddúr suke dahá za, sai tare no tare, sai tare no de. Yá bole Rosule Hozorot Muazore, Allar nobiye bole Hozorot Muaz zeddúr suke dahá zar, Allar nobi bole tiyai sai re. Zaite zaite hoddúr giyé, Allar nobi dhak de, "Ó Muaz, ikká ai." Hozorot Muazore dhaikké, Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu gurar legam firaiyóre Allar nobir dhake ai, Allar Rosule hoó de, "Ó Muaz, ehón añár hañsé Jibrail accíla." Jibrail hoó de, "Ó Muhammad, tuáñr loi asé Muaz loi ar zibonot dahá no óibo." Tóile ar Muaz loi ki óibo? Zibonot dahá no óibo. Ó Muaz, añáre lomba babi araile, Modina Corif aile, añár rouza pakor ot faibi, subhanallah. Hozorot Muaz hoó de, "Ya Rosulallah, boi monor mazé zaiyóre dhor manúic óite mon no hoór. Ya Rosulallah, añáttu boro hoó de onor fisone nomaz fori fori, ya Rosulallah, táibolla mone hoór, one añáre Yomonot no di felaiyó." Arekká Yomonot no di felaiyó na. Allar Rosul hoó de, "Muaz, añár muhabbotottún bari añár hókum boro," subhanallah. E Muaze formar de, Hozorot Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu, Allar nobittú ekdin fusár de, "Ya Rosulallah, yawma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Ayat ibar mani óilde, Allaye bole kiyamotor din hoborottú manúic ól dhái dhái gorí tulibo. Hoborottú keén gorí tulibo? Dhái dhái gorí tulibo. Hozorot Muaze fusár de, "Ya Rosulallah, Allaye kiyamotor din manúic ól dhái dhái gorí tulibo de, ya Rosulallah, ummote Muhammadiyare ho dhái gorí tulibo?" Ho dhái gorí tulibo? En hoiyóre, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. Hozorot Muaze en hánda hánde. Allar Rosule fusár loiyé de, Allar Rosulottú, "Ya Rosulallah, kiyamotor din manúic ól ho dhái gorí tulibo?" En hoiyóre Allar nobi en hánda hánde de, حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hañdte hañdte jubba mubarek bole bizi félaiye. En hánda hánde, zodi hañdte hañdte hoor bizi giyé de, ekka ekka hañdte na beci hañdte de? Beci hañdte. Beci hañdi bade hoó de, "Muaz, سألتني عن أمر عظيم." Ó Muaz, tui añáttu beci dhoóñr hotá sual goijjós. Hañdi bade hoó de, "Muaz, tui beci dhoóñr hotá ki goijjós? Sual goijjós." Ó Muaz, يحشر أمتي يوم القيامة على 12 زمام. Kiyamotor maçor mazé añár ummot hoborottún 12 dhái gorí uçíbo. Ummote Muhammodiya hoborottú ho dhái gorí uçíbo? Hoborottú 12 dhái gorí uçíbo. Añára ummote Muhammodiya zun así, hoborottún uçíyore hácoror moidanor mazé ende ho dhái gorí zaiyum? Ho dhái? 12 dhái gorí zaiyum. Ere bútore ek nombor mazé Allar nobi formar de, "Muaz, الأول يحشر من أمتي يحشرون من قبورهم على صورة الخنازير." Ó Muaz, ze dhái foila cúrur mazé uçí hoborottún hácorot zaibo, manúic unor bole cehera على صورة khanazir. Cúoror céhara dóilla buli, ki dóilla asé? Foóila cúru zun hoborottu uçí hácoror moidanot zaibou, manúic únor, ليس لهم يدان على رجلان. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaidde, يحشر من أمتي, ó Muaz, foóila dhai ziba ziba, hoborottu uçíyore hácoror moidanot zaibou de manúic únottún, ليس لهم يدان ولا رجلان. Át ó no táibou bóle, théng ó no táibou. Foóila cúru zun uçíbou, únottú át ó no táibou de, théng ó no táibou, madola uçí uçí zaibou de, goijjai goijjai. Manúic ókkole bóle dekí óibo de, ó Allah, ibá añára farar folana Abdullah accíl, Rohimullah accíl, Korimullah accíl, ibáre de aijja hoborot dibo cóo, át ó accíl, théng ó accíl, aijja ibár át hoçé giyé goi, ibár théng hoçé giyé goi. Allah Rabbul Alamin asmanottú dhak di hoibó de, فينادي مناد من قبل الرحمن. Allah Rabbul Alaminor torfóttun dhak mari, dhak mari hoibó de, هؤلاء الذين يؤذون الجيران. Ó hácoror manúic ókkol, únottú át ó accíl, théng ó accíl, mogor tarforó aijja manúic únore át théng zará tullí de, kiyólla hoói faróne? هؤلاء الذين يؤذون الجيران. Duniyar mazé táite dhákor dhukor manúic ókkolore áte hoctó dito, zubane hoctó dito de, hétolla Allah Rabbul Alamin manúic únore bóle, فهذا جزاؤهم. Ítarare sáza diyé de, át théng Allah sáriyóre, át théngore Allah loiyóre, madola banai tuli dibo, auzubillah. Allah pake formaidde, ومصيرهم إلى النار. Cúde dur no bóle ze, át théng sára madola tulibo de dur no, yar baade manúic únore Allah pake jahannamot diba laibo, nauzubillah. Foóila dhai ún. Yar baade Rosule formaidde, ó Muaz, yar baade ótun manúic uçíbo, على صورة الخنازير. Cúoror cókol ókkol. Dusára dhai uçíbo de kiyór cókol ókkol? Cúoror dhoilla, cúoror dhoilla, hotá hoibo de manúicor dhoilla, bekkín cúoror cókol ói zaiboi. Manúic ókkole dekí óibo de, ó Allah, ibá to manúic, ibá to folana, ibá to folana maiyafua, folana omuk morotfua, ó Allah, ítarare cúor ke banali? Allah bóle hoibo de, فينادي مناد من قبل الرحمن. Allah Rabbul Alamin asmanottú dhak dibo, هؤلاء الذين يتهاونون عن الصلاة. Ó hácoror manúic ókkol, ún hon manúic hoói farónne, zune azan fúniyóre mosóidor mazé no zaiyóre góror mazé boói táito, ya duanor mazé boói táito, góror mazé boói táito, górot táki nomaz no foitto, Allah manúic únore bóle hácoror moidanot cúor banai tulibo. Nomaz no foré de manúic únore hácoror moidanot ki banai tulibo? Cúor banai tulibo. Allah bóle hoibo de, فهذا جزاؤهم. Nomaz no foré de yíanor jaza, ومصيرهم إلى النار. Yar baade jahannamot diba laibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, nomaz no fora yián ekka ekka guná né beci guná? Etolla Allah Rabbul Alamin Rosule formaidde, mor ummotor jamaat ókkol, والصلاة عن يمينه. Zodi nomaz foródde óile hoboror mazé fuañijja bonibo, hoboror mazé nomaz bóle denda uttú tákibo. Kuran Corif tákibo de uttú, matár uttún. Nomaz zodi foródde óile fañs ottó, hoboror mazé dóra no foribo. Nomaz bóle hoibo de, نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Añára duniyar mazé tor bondú accílam, koboror mazé bondú tákiyum. Ó nomazi bái, nomaz foijjó de tolla, tuáñttu koboror mazé dóra no foribó. Añára kiyamot foijjonto tuáñra afe hoóri no fare fán, bissúye hoóri no fare fán, óile fura di no fare fán, meçiye sibi no fare fán, koboror mazé kiyamot foijjonto lai añára tuáñre fara diyum. Mor muhtaram buzurg dustó, koborot zodi cánti faito mone hoó, duniyar mazé ki fora foribó ze? Fañs ottó nomaz fora foribó. Nomaz sára duniyar mazé zedin ham goriba goró, ín bekkín bekar ói zaibo. Fañs ottó zodi nomaz foille manúic íbar hondilla dam sóoze. Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi, tabiin ólor bútore, tabiin hoó de sahabi ólore deikké de, ónore hoó de ki? Tabiin. Sahabi ólor suhbot faiye, sahabi ólor faiye de, eilla uggwá Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi, boro Allar woli, boro muhaddis, eilla foicá uriyo beci accíl, kúb tuwal gór accíl Abdullah bin Mubarak hoó de íba. E zomanar mazé bóle dui tala gór accíl. Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi, e Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi mara giyé, ek Allar woli cópnor mazé deké de, Abdullah bin Mubarak ottu fusár de, "Ó Abdullah bin Mubarak, Allah Rabbul Alamin duniyar mazé amol beci goijjó ya, Allah ye zedin amol goijjó, tuáñre amolor bodola diye né?" Tuñí zedin amol goijjó, Abdullah bin Mubarak hoó de íba bóle beci boro alem. Eto boro alem de, ratiya manúic ól zettór mazé gúm zaito, Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi dui tala góror sódor uore raite ekbar bóle nomaz forat táito. Dine din bór hádisor doros dito, rati óile de asé ki goitto? Tahajjudor nomaz foitto. Boro sódka gorí aiyér. Allar woli fusár de, "Ó Abdullah bin Mubarak, tuáñre Allah taala foicá uri beci dil, tuñí de asé amol beci goijjíla, Allah ye tuñí zedin amol goijjó, edin amolor bodola diye né?" Abdullah bin Mubarak hoó de, "Ó Allar woli, Allah ye zedin amol goijjí, yáttun bare dabolor bodola diye ya. Añí zedin amol goijjí, yáttun bare añáre aró ki diye? Bodola dabol diye, subhanallah." Zettór mazé manúic ól bóle jonnotot zaibo, Allah Rabbul Alamin fusár loibo, "يا أهل الجنة, ó jonnoti ól, هل رضيتم, tuáñra añí Allar loi razi ói giyó né? Allah añáre razi goríbo de. Yá añárattu Allare razi gorá foribó né? Duniyar mazé zodi Allare razi gorí faijjí de óile, hácoror moidanor mazé, jonnotor mazé Allah bóle añáre razi goríbo, subhanallah. Allah ye fusár loibo de, "هل رضيتم, tuáñra añár loi razi ói giyó né?" Jonnoti óla bekkúne hoibo de, "وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك." Ó Rabbul Alamin, onor loi kiyólla razi no óitam? One añáre edin diyo, edin diyo ya, edin ar honikkáre no do. Ó Allah, añára tuáñr loi kiyólla razi no óitam? En hoile bóle Allah ye hoibo de, "Ó jonnoti ól, añí tuáñrare yáttun bare afzol ekkán ciz diyum, subhanallah. Yá di de, yáttun bare ekkán aró ki diyum? Tuáñrare dami ciz diyum, subhanallah." Jonnoti óla fusár loibo de bóle, "وأي شيء أفضل من ذلك؟" Ó Allah, yáttun bare aró dami ki ciz óit fare? Añáre cúndor banaiyós, hoilla cúndor banai bóle hoó ze. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة تدخل الجنة. Foila cúru zun bóle jonnotot zaibo manúic. Manúic unore Allah hoilla cúndor banaibo, على صورة القمر ليلة البدر. Foila cúru zuún jonnotot zaibo, manúic únore Allah sañdor dóilla, belor dóilla bóle cúndor banai tulibo. Bel ekka ekka cúndor né beci cúndor? Sañ ekka ekka cúndor, beci cúndor. Allaye zuún foila cúru jonnotor mazé zaibo, manúic únor gar rong sañdor de, belor fóor dóilla cúndor óibo. Subhanallah. والثانية على لون أحسن كوكب دري في السماء. Dui lombor mazé zuún zaibo, dusra barot. Foila baror gún sañdor dóilla cúndor óibo, dusra baror gún bóle. Allar nobi formadde, asmanor mazé hodún suttara dahá za. Suttara ekka ekka cúndor, beci cúndor. Dusra barot zaibo zuún, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, asmanor mazé tara asé de, tarar moto cúndor banai tulibo. Foila gún sañdor de belor dóilla, dusra gún kiyór dóilla? Tarar dóilla. Yar bade Rosule formadde, وعلى كل رجل زوجة، وعلى كل رجل زوجتان. Fottí uggwá morotfualla bóle nur loi banaiya duwá hur dibo, subhanallah. Nur loi banaiya ki dibo? Hodo hur hondilla? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, وعلى كل زوجة سبعون حلة. Ó mor ummotor jomaat ól, hur zuún dibo, un bóle illa cúndor óibo de, 70 zura zodi hor dite óile, maiya boin unor bóle 9500 dahá zaibo. 70 zura hor dite óile, يبعد مخ ساقها من ورائها. 9500 dahá zaibo. Eilla cúndor. Jonnoti ola hoibo de, Allah, añára cúndor no accílam, eilla barik cúndor banaila. Ó Allah, duniyar mazé bibi accíl dun, cúndor no accíl. Ó Allah, tui beci barik cúndor banaiyos. Ó Allah, aró, aró ki zaitam? Allah, dó jonnoti ola ól, iyattún bara aró ekkán dami ciz tágiyoi. Hodiyan ki? أهل عليكم رضواني. Allah hoódde yián óilde añár rozamondi. Allahre ki bole de? Rozamondi. Allah hoódde, فلا نسخط عليكم بعده أبدا. Ó jonnoti ola ól, añí tuáñrare wada dilam, zibonot tuáñralloi naraz no óiyum, añí tuáñralloi razi ói giyói. Subhanallah. Allah bole, añáráre ki gorí félaibo? Razi gorí félaibo. Subhanallah. Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi. Allar wali, dó Allar wali, Allah Rabbul Alamin, ar das, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Allah Rabbul Alamine zeddur amol goijjí, zeddur saiyí, iyattún bare beci bodola diye. Iyattún bare ki diye? Bodola diye. Kintu, ó Abdullah bin Mubarak, añáttu beci afsus lagedde. Abdullah bin Mubarak hoódde, ó Allar wali, beci taajjub lagedde, añár góror dhake uggwá houjja accíl. Ki bole de? Houjja accíl na de? Zune dobana, honda, luwa, hañsi, kiris wagaira bana, eilla uggwá houjja. Houjja ibá bole, Abdullah bin Mubarak e formadde, e houjja ibá mara giyé, mara zonor fore Allah Rabbul Alamin houjjare Allah bole Abdullah bin Mubarak ottún bare dami jonnot diye. Houjjare diye de Abdullah bin Mubarak aste aste houjjar gór tuwaibar lagi. Górot zaiyóre, tuwaiyóre bibittú fusár lodde, ó maiyafua, tuáñr zamair nam ki nam? Añár zamair nam e nam. Toi hoçé? Añár zamai mara giyé. Mara zonor baade óliye fusár lodde, ó maiyafua, tuáñr zamai zibá mara giyé, añí zodi e hotá hoi, Allah Rabbul Alamin tuáñr zamaire Abdullah bin Mubarak ottún bare dami jonnot diye. En hoile tui biccác zaibi né? Maiyafuattú fusár lodde, maiyafua hoódde, Allar wali, Allah zodi Arce Azimre Abdullah bin Mubarekottún bari dami jonnot dedde óile yián añí biccác zaiyum. Allar woli fusár lodde, maiyafua, tui kiyólla biccác zaiti? Maiyafua hoódde, Allar woli, añár zamaiye goromor thaimor mazé houjja ham gorí no farer, luwa loi ham gorí no farer. Fuaittar raite raitbor, illa de asé dinor ham raitot goitté ya, raitiya goitté de re. Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, ziba sodor uore nomaz forito, Allar woliye hoito de, Allah, añáre zodi Abdullah bin Mubarekor dóilla zodi tuáñgor banaita, añáre zodi elóm dita ya, foicá urí dita ya, añí Allah hoijja giri no gorí, onor hañsé de asé, Allah fuaittar uore nomaz forat táitam. Ekkán yián accíl, ar ekkán gun accíl de, añár zamaiye ham gorer gorer, azanor cómoi óile mottor, nomazor cómoi óile, muazzine Allahu Akbar hoi azan donor fuati fuati, kurulore, hondare, mattulore uzan tulle diba, emmikká no félai, nizor mikká félai dito, toratori woktor uore nomaz foitto ya. Hoódde añár zamair uore gun yián accíl. Allar woli formadde, maiyafua, ar fua no foribo. Allah Rabbul Alamin tuáñr cámiye woktor uore nomaz foitto de tolla, Allah Rabbul Alamin Abdullah bin Mubarekottún bari dami jonnot diye. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, fañs wokto nomaz foijje de tolla, woktor uore nomaz foijje de tolla, Allah Rabbul Alamin uggwá hoijjare zodi Abdullah bin Mubarekottún bari dami jonnot diye de óile, añára zodi fañs wokto nomaz woktor uore adai gorí de óile, tokbir ular sáte forí de óile, Allah Rabbul Alamin añí edde onore yó Allah illa jonnotor girós banaibo. Fañs wokto nomaz foille ki laf sai? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ottún Abdullah bin Masud radiyallahu ta'ala anhu, "Ya Rasulallah, ayyul amali ahabbu ilallah?" Ó Rosul, amol de beci asé, Abdullah bin Mubarake, Abdullah bin Masude Rosulottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, duniyar mazé to nek amol beci asé, nomaz fora, hoj gora, zakat diya, kurbani gora, jihad gora, ya Rosulallah, añí hon amol goríle Allah añáre beci dei faribo? Ya Rosulallah, hon amol goríle Allah añáre beci dei faribo, muhabbot goribo?" Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame tinnán amol dahái diye. Hoóde tinnán amol iín añára gorí faijjum né, inshallah? Ek nombor mazé formadde, ó Abdullah bin Masud, qala as-salatu ala waqtiha. Ek nombor mazé, duniyar mazé zedún amol asé, amol ólor bútore sobse barik amol, ziín goille Allah beci dei faribo, ziín goille Allah muhabbot goribo, eilla amol óilde ek nombor ki ói fare de? Qala as-salatu ala waqtiha. Woktor uore nomaz foron, woktor uore ki foron? Nomaz foron. Nomaz foille Allah Rabbul Alamin Kurane Pakot formadde, "Qad aflahal mu'minun." Allah hoódde mumin kamiyab. Mumin ki bole ze? Kamiyab. Hoódde mumin óilde ze mumin ólor bútore sáttán gun táibo. Hoón ze? Sáttán gun ze muminor bútore táibo, Allah hoódde mumin íba kamiyab de. Añára kamiyab óibolla sai né no sai de? Sai. Mogor kamiyab óibolla sai de óile añárar bútore sáttán gun asé né sai? Ek nombor mazé Allah formadde, "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Allah hoódde mumin kamiyab, ze mumine fañs wokto nomaz fore, nomaz fore de fore, nomaz hínore kúcir sáte fore. Ze mumine fañs wokto nomaz fore, kúcir sáte fore, kúcu ar Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, husur mani óilde dillanore Allar torof tawajju don. Dillanore ki don? Ekkán mani ar husur. Ar ekkán mani óilde nomazor niyot bandi óite loi nomazor salam fira foijjonto fottí ekkán rukunor maze Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sunnot tákon, torika tákon, yiánor nam hushu, subhanallah. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Hushur hulasa mana. Nomaz foribar somot de, engori nomaz foraiya, nomaz forodde mone goriba de, añáre Allah dekír, añí Allare dekír, Allare no dekór dóliyo, dilor maze hotá aniba, Allah Rabbul Alamin tuáñre dekér de hotágan dilor maze rakiba, yiánor nam hushu, yiánor nam ki ze? Hushu. Allah formadde, ó mumin ól, ze mumine nizor zibonore hushu wala nomazor sáte, ze mumine nizor zibonore thík goribo, Allah hoódde manúic íba kamiyab. Tóile zibá nomaz fore, manúic íba ki de? Kamiyab de. Yára nomaz no foriyóre kamiyabi tuwai de. Nomaz no fori ki tuwai de? Kamiyabi tuwai de. Nomaz no fori zodi kamiyabi tuwai de óile, honodin kamiyabi no faiyum. Allah hoódde kamiyab óiba, zibár bútore ki asé? Nomaz asé. Tóile ekkán yián. Dui lombor maze, والذين هم عن اللغو معرضون. Allah hoódde mumin kamiyab, ze mumine nizor zubanore loggwá hotáttun, befaida hotáttun nizor zubanore hefazot gore. Dui lombor maze mumin kamiyab, ze mumine nizor zubanore befaida hotáttun ki gore? Basa. Íba óilde ki bole de? Kamiyab. Subhanallah. Uggwá maiyafua bole, Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih hójor maze giyé, hójot giyé de uggwá maiyafua rasta hárai felaiyé, gaththí uggwá loi bole kinare, muára diyóre boóri. Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih mone mone tháijje de, íba honó maincé gaththí félai giyé de bálla. En thári gaththí wala zar, saádde Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih zarar maiyafua íbar lore, saádde maiyafua uggwá. Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih maiyafua uore salam diye, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salam dile, salamor juab hon diya fore de? "Wa alaikum assalam." En no ze, maiyafua íba illa juab no di, "سلام قولا من رب رحيم." Kuran Corifor ayat íba. Kuranor ayato salamor juab ói giyé. Illa gori juab di. Abdullah bin Mubarak hoódde, maiyafua íbar obosta illa gán. Añí salam dilam. Caz nai. Añí salam dilam, salamor juab urun nozin no di. Maiyafua íba Kuran Corif loi salam dilo. Abbar Abdullah bin Mubarak rahmatullah alaih maiyafuattú zano de, maiyafua, tui hontú aiccós de? Maiyafua juab der de, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Yáni buzái diye de, añí Baitul Mukaddasottún Hérom Corifot hój goríbolla aiccí de, subhanallah. Yián zubane no ói, Kuran Corifor ayat loiyóre mani háre de, eilla gorí buzái diye, subhanallah. Abdullah bin Mubarak hoódde, maiyafua íba gaza hotá Kuran Corif loi hoó de bálla. Abar buzá lodde maiyafua, aiccó de hodin óiye, ثلاث ليال سويا. Maiyafua hoódde Abdullah bin Mubarak, añí aiccí de tin din óiye, íba yó Kuran Corifor ayat. Aiccí de hodin óiye, tin din, tin rait óiye, yián ó Kuran Corifor ayat loi buzái diye. Yar baade abbar buzá lodde maiyafua, tin din foijjonto hotel ó nai, fara yó nai, hána fina keén gorí aiyó sa? Maiyafua juab der de, يطعمني ويسقين Ó Allar woli, ze Allaye banaiye, Allah íbaye hánar bebosta gorí diye. Allah íbaye hánar ki gorí diye? Bebosta gorí diye. Íbaye Kuran Corifor ayat loi juab diye. Yar baade Musa hoódde, ó maiyafua, tottú fua asé né? Maiyafua juab dedde, وإسماعيل وإدريس ويونس. Íba uggwá ki? Kuran Corifor ayat, yáni, añáttu uggwá fua Ismail, uggwár nam Idris, uggwár nam Yunus, en hoiyára Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi. Fua, e maiyafuare bóle gúrar uore tulí, ar mazé loi zai Baitul Mukaddas barai de goi, barai diba de, maiyafuare zettór mazé fuaindóre basai diye, maiyafuain hoódde, futain, أحسن كما أحسن الله إليك. Íbaye añáre beci ehsáni goijjé, tuáñra ki íbare ehsánir ki do? Bodola do. En hoiyér ar Abdullah bin Mubarakore mehmandari goittó sarar. Abdullah bin Mubarake formadde, báiyain ól, añí ehón foijjonto kessú no háiyum. Tor ma íbattún añí ze ekkán hotá sual goijjí, fottí ekkán sualor juab zubane no di, urur mazé no di, íba Kuran Corifor loi juab diye de kiyólla zai? En hoiyéra fuainde juab dedde, ó Abdullah bin Mubarak, añár ma cúde asé no, 40 bosór foijjonto añár loi hotá hoileyó Kuran Corifor ayat loi de, hotá enka goré, añár maye e hotá yiánore dóra de, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Zubanottú ze uggwá cobdo bair gorer, íba bóle rekod gora zar, hailla binna kiyamotor maçor mazé beci bák manúic ókkole zubanor zoriya jahannamot zaibo. Kuranor baade, Kuranor baare hotá hoile to cótor mazé 50 misá óibo. Kiyá hoó de? Kuranor mazé hono misá asé né? Nai. Ei hísabe añár maye gunáttun basibálla, hailla binna kiyamotor maçor mazé zubanor gunáttun basibálla buli e Kuran loi hotá hoó de, subhanallah. Keéngori zubanor hefazot goijjé dekó de. Etolla Allaye hoó de, dui lombor mazé, ó mumin kamiyab, ze mumine fañs wokto nomaz forer, forer kúcur sáte, kúcur sáte foronor fuañti fuañti, والذين هم عن اللغو معرضون. Nomazore fore, yar baade zubanore loggwá hotá, bekair hotáttun hefazot gore, subhanallah. Tin lombor mazé muminor gun, والذين هم للزكاة فاعلون. Zarattu zakat foroz óile zakat de. Zakator arekkán mana nofsore pak goron. Nofsore ki goron de? Pak goron. Nofs, yani Allah Rabbul Alamin formadde, يوم ينفخ في الصور. Allah Rabbul Alamin, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Hácoror moidanor mazé bóle maincóre male nejat no dibo, fuaine nejat no dibo, ekmatro nejat faibo de zara ekkán bóle foriskar ontor loi házir óiya, nofsore buraittún, hásodottún, kinattún, hásodottún, cirikottún, bedatottún pak goronor nam bóle zakat. Allah hoódde ze maincé nizor nofsore pak goribo, manúic íba yó kamiyab. Sair lombor, fañs lombor formadde, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Allah Rabbul Alamin formadde, sair lombor mazé, والذين هم لفروجهم حافظون. Corom zagare hefazot goribo. Sair lombor mazé kiyóre hefazot goribo de? Corom zagare hefazot goribo. إلا, mogor, على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Mogor Córom zagare hefazot goronor mani zenattún bason. Bibilla no, cámilla no. Allah hoódde, zarattú bibi táiba de, ze maiyafuattú cámi táiba de, illa zodi begana morotfua loi, illa begana maiyafua loi somporko goródde óile, فأولئك هم العادون. Allah hoódde íba Allar ducmon. Íba bóle Allar ki ze? 6 lombor mazé Allah Rabbul Alamin formadde, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. 6 lombor mazé amanot híyanot no goron. 4 lombor mazé wada dile wada rokká goron, wada hélaf no goron. 4 lombor mazé formadde, والذين هم على صلواتهم يحافظون. Fañs wokto namazore woktor mazé adai goron. Tóile mumin ókkolor sattan gunor bútore cúruttu yó namaz, ahérottú yó namaz. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ze muminor bútore e sattan gun táibo, أولئك هم الوارثون. Allah hoódde manúic ún bóle mirasdar bonibo. Kiyá? الذين يرثون الفردوس. Allah Rabbul Alamin ze maiyafua morotfuar bútore e sattan gun táibo, manúic íba mumin bonibo. Illa mumin ókkolore Allah bóle Jannatul Firdusor mirasdar banaibo. Tóile Jannatul Firdusor zodi mirasdar bonte mone hoó, añí onottún zibonor mazé nizor zindigi gánore fañs wokto namaz loi fit gora foribo. Nizor zindigi gánore ki gora foribo? Fañs wokto namaz loi nizor zindigi gán fit gora foribo. Nizor zindigi gánore zodi fañs wokto namaz loi fit gori faijje de óile, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam de, والصلاة عن يمينه. Hoborot zaile cánti faiyum, hoboror mazé sáñti bonibo. Ahérottú hácoror moidanot zai Allah bóle Jannatul Firdusor faisala dibo ya. 3 lombor mazé Allar nobi Muhammod Mustafa, والصيام عن شماله. Fañs wokto namazor baade zodi ruza raké de óile, ruza bóle manúic únor ban saidottú táibo, subhanallah. Kuran táibo de den saidottú, namaz táibo de hontú ze? Den saidottú. Zodi ruza raké de óile, ruza táibo de hoboror mazé ban saidottú. Ruza hontú táibo de? Ban saidottú táibo. وسائر الحسنات عند رجليه. Yar baade zedún nek amol goror, ruza baade toblig goror, nomaz foror, no buzó de? Illa tosbih goror, talim goror, maincór amol abar zedún nek amol asé, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, وسائر الحسنات عند رجليه. Ín bekkín bóle den saide cídanto táibo, subhanallah. E sairgán ham zodi goijjé de óile, hoboror mazé bóle manúic íbattú ocánti fa no foribo. Hoborore Allah Rabbul Alamin, القبر روضة من رياض الجنة. Hoborore jonnotor bagan banai dibo. Hon ham gorí de óile, ek nombor nomaz, ek nombor Kuran ze, ek nombor ki? Añára zodi Kuran fori de óile, Kuran mozin amol gorí de óile, Kuran íba hoboror mazé cídanto táibo, hontú táibo ze? Ehón Kuran fora nai to. Ehón mobail aiyóre nas gan goli giyé fottí górot. Nas gan goliyóre górottún dase Kuran bair gorí fare. Ek nombor Kuran zodi añára fori de óile, incállah Romzan aiyér, ya Rojob. Tóile aijja óite Kuran no fori de óile, incállah Kuran fori faijjum na. Kuran íba fori de óile, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, اقرءوا القرآن, ó mor ummot ól, tuáñra Kuran foro, فإنه يشفع يوم القيامة. Tuáñra Kuran foro, Kuran íbaye bóle kiyamotor maçor mazé fore Allah sufaris goribo, alhamdulillah. Tóile etolla añára ek nombor Kuran foriyum, incállah hoborot zuanor fuain íba di honikka no táiyo, añár cídanto, añáre fara dibolla, Añáre sói goríbolla ek nombor ma ki táibo? Kuran táibo. Kuran hontú táibo? Ítantu. Dui nombor mazé, zibonor mazé zodi fañs ottó nomaz san no gabiyóre, gali no gorí, woktor uore adai gorí faijjí de óile, hoboror mazé e nomaz yián añár den saidottú táibo, subhanallah. Tóile matár uottú zodi thík óiye de óile, dendá uottú thík óiye de óile, ban saidottú ruza aile, 30 cúa zodi ruza raái faijjí de óile, Allar Rosule formadde, e 30 cúa ruza ín añár ban saidottú táibo, yar baade zedin nek amol gorim, ín bekkín cítantu táibo. Allah taala añára beggúnore e sairgán ham gorí duniyattú zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.